Sebagai seorang yang mukallaf, yang baligh dan berakal, wajib kita mengetahui, meyakini bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wajib bersifat dengan segala sifat kesempurnaan, mustahil bersifat dengan sifat kekurangan. Dalilnya adalah Baharu Alam. Di antara kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Allah bersifat wujud, artinya ada. Mustahil Allah Ta'ala itu tiada. Itu pembahasan sifat 20 nang pertama sudah. Masuk kepada sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kedua, yaitu Allah bersifat qidam. Qidam artinya sedia. Lawannya hudus, artinya baharu. Jadi wajib kita mengiktikadkan bahwa Allah itu bersifat qidam, sedia. Apa sedia? Adanya la awwala lahu, tidak berpermulaan. Nah, mustahil hudus, mustahil baharu. Apa baharu? Wujuduhu ba'dal adam, adanya sesudah pernah tidak ada. Itu mustahil. Jadi Allah, adanya Allah Ta'ala kada bepermulaan. Mustahil adanya bepermulaan atau adanya hudus. Hudus baharu artinya wujuduhu ba'dal adam, adanya tapi sebelumnya pernah kada ada. Nah. Wajib Allah Ta'ala itu sedia. Kada masuk akal kalau Allah Ta'ala itu kada ada, pernah tidak ada. Nah. Mustahil baharu. Nah, sekarang keyakinan kita, ya, keyakinan kita bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat dengan sifat qidam, sedia, adanya kada bepermulaan. Keyakinan kita bahwa Allah Ta'ala itu mustahil hudus, baharu, artinya adanya tapi pernah sebelumnya kada ada, itu ada dalilnya lah? Jawabannya ada. Apa dalilnya? Yaitu baharu ini alam. Ini alam, alam inilah nang menjadi dalil bahwa Allah Ta'ala itu bersifat sedia, kada bepermulaan. Karena ini alam baharu. Nah, karena alam ini baharu. Alam ini baharu, pernah kada ada. Di mana buktinya alam ini pernah kada ada? Di mana bukti alam ini baharu? Yang pertama buktinya karena dia bersifat dengan sifat-sifat yang baharu. Dia bersifat dengan sifat-sifat nang bepermulaan. Setiap sesuatu yang bersifat dengan sifat yang baharu, maka berarti dia pun baharu. Yang pasti di antara apa, sifat nang nyata baharu itu gerak diam, gerak diam. Nah, ini baharu nih. Mulai langit sampai bumi kada lepas daripada sifat nang baharu nang ini. Ada gerak, ada diam. Nah, setelahnya diam, begeraknya. Bepermulaan tarus nih, baharu nih. Nah, ketika sesuatu itu bersifat dengan sifat nang baharu, maka sesuatu itu baharu. Alam ini baharu dengan bukti dia bersifat dengan sifat nang baharu. Nah, yang membaharukan, yang menjadikannya siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, seandainya Allah Ta'ala itu tidak bersifat dengan sifat qidam, sedia, berarti Allah Ta'ala bersifat baharu. Nah, bila Allah Ta'ala itu baharu, berarti ada yang menjadikan. Nah, Kemudian nang menjadikan Allah Ta'ala ada pulang nang menjadikan. Nang menjadikan itu ada pulang nang menjadikan. Ada pulang menjadikan. Akhirnya ada ketemu ujungnya lah. Ada enggak? Inilah nang disebut dengan tasalsul. Tasalsul itu kada bertemu pangkalnya. Ini mustahil. Pasti ada pangkalnya. Nah. Jadi kalau sesuatu temu kepada nang apa tasalsul, kada berujung berinting, kada putus-putusnya, ini mustahil. Nah, kita ulangi. Kalau Allah Ta'ala itu kada sedia, berarti Allah Ta'ala itu baru. Kalau Allah Ta'ala itu baru, siapa nang membaharuakan, nang maadakan? Seandainya ada nang maadakan Allah Ta'ala, nang maadakan Allah Ta'ala ada pulang nang maadakan. Ada nang maadakan. Pas berinting. Ini mustahil. Kada mau sesuatu ada berinting, kada ada ujungnya. Pasti ada ujung dan pangkalnya. Kada usah kita memikirkan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kembali ke makhluk nang ada nih kan. Ketika bakakancangan, mana tuhanya itik lawan hintalo? Hanya hintalo kaluar di burit itik. Jurang tuha hintalo, kanapaan si itiknya kaluar di mana? Kaluar di hintalo. Hintalo itik, hintalo itik, hintalo itik. Ada ujungnya lah. Mustahil, pasti ada ujungnya. Siapa? Zat nang maha mulia, nang maha sempurna. Itulah pangkal seujung apa ujung. Inilah nang menjadikan segala sesuatu. Nah. Dan siapakah yang, nah, sini bahasa sidin kayak ini. Maka jikalau Ia Allah Ta'ala tidak bersifat dengan sedia, niscaya adalah Ia bersifat dengan baharu. Dan jikalau Ia baharu, siapakah pula yang membaharukan akan Dia? Dan siapa pula yang membaharukan akan yang membaharukan itu? Begitulah tiada berkeputusan. Ya, ini tasalsul. Nah, atau, nah, itu satu tasalsul. Kada ada ketemu. Atau terputar. Ini contoh ini mustahil jua daur. Daur itu si Hamid dijadikan oleh Mahmud. Mahmud dijadikan oleh Ahmad. Ahmad dijadikan oleh Hamid, begantian. Adul diulah oleh Udin. Udin diulah oleh Amat. Amat diulah oleh Adul, bakuliling kaitu. Ini mustahil aja jua. Nah, begitulah daur yang tiada diterima oleh akal yang demikian itu mustahil. Jadi yakinlah kita bahwasanya Allah Ta'ala wajib bersifat sedia, mustahil Ia bersifat dengan baharu. Nah, jadi kesimpulannya memang Allah Ta'ala ini sedia. Karena kada mungkin kada bepangkal. Ada satu zat nang kada bepermulaan. Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang pemikiran kita ini ada dalil di Quran lah. Nah, ternyata ada, yaitu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Huwal awwalu wal akhiru." Dialah Allah yang awal tiada berpermulaan dan Dialah Allah yang akhir tiada berkesudahan. Nah, kesimpulan dah. Nah, jadi kalau orang-orang nang berpikiran, nang orang istilah nang memikirakan kadada bersandar dengan Quran, kadada dalil-dalil, memikirakan semata-mata nang zahir dijadikan sebagai keyakinan, akal dijadikan bahan pemikiran. Ini mengatakan alam nih pang dan nang kada berpermulaan. Nah, ada kita, alam nih kada apa, ada permulaannya. Nah, kenapaan? Alam ini baharu. Setiap nang baharu ada nang membaharukan, ada nang menjadikan. Di mana bukti alam ini baharu? Ia bersifat dengan sifat nang baharu. Nah, siapa nang menjadikan? Dialah zat yang maha sempurna, di antara kesempurnaannya adanya kada berpermulaan. Nah, kayak itu. Sebagaimana orang-orang dahri semalam kan. Nah, kayak itu. Nah, jadi jaret lagi bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala maha sempurna, di antara kesempurnaan Allah Ta'ala, Dia bersifat dengan sifat qidam, tidak berpermulaan, sedia, ya. Dalilnya jelas dalam Al-Quran dikatakan huwal awwalu wal akhir. Nah, kayak itu. Selesai pembahasan tentang sifat 20. Nah, berikutnya fikih.